Asam Garam Production lagi bikin asam garam beneran nih. Ada Bang Alil, nah baru nih kelihatan di asam garam nih. Tat. Siap. Wih. Bang Man. Ngapain Bang Man? Lagi masak asam garam nih. Bikin masih masak. Tapi ini beneran nih asam garam. Oh gitu. Bicara asam garam, Iya. ya awalnya emang sebenarnya kita sering makan asam garam, tapi nggak sering banget. Kalau kebanyakan bisa celeng makan asam garam karena ada jeroan sama daging pala. Oh gitu. Iya. Jadi isinya apa aja sih nih kalau asam garam nih? Asam garam isinya paru, babat, pala pala kambing, terus direbus, dipotong-potong. Nah, namanya asam garam nih, ciri khas anak Tenabang. Oh gitu Bang. Iya. Nah, Nih ya. karena kita sering pada makan asam garam, makanya terbentuk Asam Garam Production. Oh gitu. Sebenarnya Hah? Asam Garam Production tuh kehidupan. Lo udah makan asam garam belum? Nah, itu dia maksudnya. Asam garam jadi pengalaman, pengalaman hidup. Jadi. Nah, ini dia nih asam garam nih. Nih Bang Asli. ya. Nah, Duh. kita nggak sering. Nah, kalau makannya pada kelojotan tuh pada tuh anak asam garam tuh. Oh gitu Bang ya. Oh, ada yang asam urat. Sama itu ada tuh, ada tegang-tegangnya deh tuh, gua nggak tahu deh tuh. Ngancang-ngancang. Ya. Wah, ada bos kita nih. Aneh ke toilet dulu. Waduh, mana bos? Ayo, ayo, ayo. Wah. Tat, ngapain Tat? Biasa nih ngomongin temen-temen aja biar sama-sama ngerasain asam garam Tenabang ya. Oh. Kan Gitu. Bang Firman, kemarin Bang Ise, kemarin Motoy. Sekarang Bang Firman nih. Wih. Ini pada nungguin nih. Nungguin. Oh, ini keranjang kosong semua nih. Masuk. Wah. Keranjang kosong. Oh, ini dia nih Kang bikin sambal nih. Iya. Oh. Sambal udah beres, Sambal udah beres ya? udah beres, tinggal makan. Tinggal makan, nasi udah dimasak. Oh. Mantap. Nih. Oke, kalau mau mampir datang deh kemari nih nyobain nih asam garam Tenabang. Oh gitu ya Bang ya. Begini nih. Sambal udah. Gimana mana? Bikin sambal tuh koki Grand Hyatt itu. Sambalnya nih. Masak, Tuh. makannya pakai nasi panas-panas ya. Wah, mantap nasi panas. Ini dia, ini bosnya nih. Waduh, Bos. salah itu yang Syukron bos ya. Sama-sama. Wih. Eh, Biarin. Dia lagi junun dia. Jangan colek-colek deh. Masya Allah. Wow, Bang Oto itu. Masak semangat deh. Biarin. Junun. Waalaikumsalam. Oh, kalau makanan datang semua emang ya. Oh, yang dari Padang aja datang tuh. Emang kecium sampai sono. Oh. Dah, Yaudah, kita dulu ya. jangan udah terusin aja. Bang, ini masak. Makannya pakai nasi Ini daging pala anget-anget. nih. Ini Daging pala nih. Laru nih tuh. Guys, ini kecium guys sampai jarak 1 meter guys. Cuman yang paling gak enak nungguinnya lama. Oh gitu Bang ya? Iya. Lama dia. Iya. Biar empuk. Sampai kering ya? Iya, sampai kering biar empuk. Tian nih. Wih. Gantian kokinya guys. Koki yang tadi capek. Capean. Pegel ya? Wah, ngulek juga. Wih. Capek nih ngulek. Training langsung. Oh, Lah betul. ini lagi rame nih. Tim-tim asam garam. Ini asam garam semua nih. Lagi streaming. Wah. Enggak. Iya, kita tetap live. Sip. Sip. Sip ya. Sip, mantap. Waduh, pada ngumpul nih. Sampai kecapean. Nyiring tapi. Oh. Adeknya mana? Aris Taslim. Ada, aneh kitabnya ada. Oke. Kita udahin dulu live streaming kita hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.